Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Федерацийӗн ял хуҫалӑх аталанӑвӗн тата социаллӑ политика департаменчӗн директорӗпе Дмитрий Тороповпа тӗл пулчӗ. Дмитрий Торопов Чӑваш Республикинчи агропромышленноҫ аталанӑвӗпе кӑмӑллӑ, кӑтартусем япӑх мар. Чӑвашсем Мари, Мордови республикисемпе тата Чулхула облаҫӗпе тан пулнине палӑртрӗ. Республика комплекслӑ ҫурт-йӗр тӑвассипе те ӑнӑҫлӑ ӗҫленине каларӗ. Ку программа 2020 ҫулччен вӑйра пулнине кура Михаил Игнатьев ялта пурӑнакансен пурнӑҫне хӑтлӑрах тӑвассишӗн тӑрӑшнине каларӗ. Программӑпа килӗшӳллӗн ялсенче культурӑпа кану центрӗсем уҫма тӗллев лартнӑ. 2016 ҫулта республикӑра виҫӗ объект хута ярасшӑн.